Arabic verb طالب طالب يطالب يطالب. To demand انتقم انتقم. ينتقم ينتقم. To take revenge احتمل احتمل يحتمل. To endure استنثر استنثر. يستنثر يستنثر. To seek help or to seek support. انقلب انقلب. ينقلب ينقلب. To turn over or to be overturned. أصلح أصلح. يصلح. To repair, to reform or to fix. قال قال. يقول يقول. To say. حارب حارب. يحارب يحارب. To fight or to wage war. عاقب عاقب. يعاقب يعاقب. To punish. باعد باعد. يباعد يباعد. To distance or to separate. صدق صدق. يصدق يصدق. To be truthful or to tell the truth. قرب قرب. يقرب يقرب. To be near or to come near. أخرج أخرج. يخرج يخرج. To take out. أسكت أسكت. يسكت يسكت. To silence, to make someone quiet. أنبت أنبت. ينبت ينبت. To grow or to cause to sprout. كذب كذب. يكذب يكذب. To lie. نجح نجح. ينجح. To succeed. أكرم أكرم. يكرم يكرم. To honor. تبسم تبسم. يتبسم يتبسم. To smile. خادع خادع. يخادع يخادع. To deceive or to trick. ذكر ذكر. يذكر يذكر. To mention or to remember. أحسنت. Well done. Thanks for learning with me. Don't forget to like, subscribe and share.